Lumière dans l'ombre, dans un village reculé, les habitants commencent à disparaître mystérieusement, un par un. Un étranger arrive et, en enquêtant, découvre un livre ancien, parlant d'un rituel ancien, permettant de voyager à l'intérieur de soi-même. En pratiquant le rituel, il entre dans un état de conscience où il peut voir les vies passées des disparus et comprendre pourquoi ils se sont retirés du monde. Mais plus il explore son esprit, plus il se rend compte que la frontière entre la réalité et l'imaginaire devient floue, et il se demande qui sont les véritables disparus ici.